mechakano nane shina mbili. Walimetale ngoro watarangwa terugenya no yomo wabateli. Ale wakwanera igoro ya bayibeli buda bakorendwa. Walimwale ngona wamwara na wakwanera ngo watera kubwato barandia manene. Akara basomele tabu ekyo. Kyo mechakano ingonyo warakurwalia. Omechakano. Samango James 8 verse 22. Nebwata lingane go kwana. Engo ganingane ndiyoko bwa. Toga rakwa kamara nchimurwa maskani asuri ngene saa. Tini go korra buja. Karangora movements no wetana na lingane saa ligenda lete. Ekyagara tuachira saa chanu. Nande tuacha kwana kiuna parisi orari nande kwarari. Wane kwarari ngane ngokire. Onyo ara basani kurwa singari amaname. Kamera nchitwa watara ego kwana ila omechakano sara nese toshina mbili ego mechakano kuno kwa ego kwana ego ya bana banu soko samango kiana shina mbili 9 Lele ngalo samu ngalo cheke musiamu ego mutaka tansa mbele bunga kwa kwana ego ya hamu na Jafet igoro ya bana banu ruwa sokire ko ruburato na kejo ndagete Yerusalemu na Jafet Eyi shina mbili ose shina moja Sama eyi shina tata soma Chakango 21 jeni soma pija Onyinu onyote dibai Eliaga tinda Akarara tiyanda Asema ya eme Eyero shina mbili aga soma nini wete Tamo hamu isekanan Akamarore tiyanda Agateya mraba mwaro Alaringisko Amangana aroje Yerusalemu na Jafet Wakawoli angolo Wakaweka Amerikano igoro Wakayonekanya nyuma Wakabishe ise Owele tuyanda bwana asifiwe To waisa engano kurwanero To waisa koro kyo tuyanda bwe mwibori To waisa koro kyo tuyanda bwe mwibori Oyonu amarikata nga nunero muntu mutangani asesenye wasiwe ko mizabibu nero tanga tukolema asesenye ma ogoto won ada mumba lengo na agwa balimya matangani lakini nero ngo mutangani nero tanga tukusimo ko mizabibu akanywe mizabibu akayebeke gatola kanywa gatinda wana karatunda muntu gatunde te na ngo rawe wani irende yo gosibo da kafu ekyagera muntu Dia mana lagi? Ikannya salah kuasa ya leluhur. Cara tinggalnya juara salah. Ika orang lagi, ekor hamu melema kolete, na ama goso nabe. Lakini bana di goso dia ya, na kama public the nakedness of a parent. Abana bamanya sai akeba amasikani akeba ngo moibori oyo na robwate magaya na motiaye. Abana bamanana na nyaba ibori abara no mo ngapari so tumokire. Na bwate semene na subu mabwa abana bana na bwate semene na sala gmo mabwa abana ba. Ibanga na beko nyale kana subu gmo. Abanta banga batigeta abaga tirane wabori wabanga tibakora kana. O moibori amanya ta sakon. O moibori amanya ta bo nyuma bakon. Omuntu amati agaje tukinyoma kingi yamenyete lakini omubiri akolala gutiriana omubiri akolala lebichancale obwo madiro gutiriana omubiri akolaki akara omubiri akolala amachancale akara omubiri akolala gachianga abatera atale kirubuya akara omubiri atabwati kadi ya yana chaya akoyero nyabitali obuno gutiriana bwa yakolaki akara tamoye tubuya tamoye tiri bagariya otabuno omwana akirire Ninga yete quotation ya Nelson Mandela. Ya gote ya. Omo yori amana
marongere wansi bibarengana ine batayeti nano datari no muntu weke batari getayo omwana omuyo omwikera no mukono noku lakini abana marongere basinyikore ndo mubulora naki aya mawasinya kinsaga chachaka kwamana konga tikanyale bamuire nyale banchete nare bwato chibase wa abande bamanyire kokorwa asaka bese kwabaga tu abande bangantu chibase charwanero rwa chabaga tu omwebori odena itutugero chibase ogo itupi ebi bese biryabaga tu abande barusi ngwarro igongo mwebori no monto kono takorjo karakorjo bagatirinde wae na karotari ko morenda bunegane na karotari ko lenda masikani aye akarotari ko mogitera akarotari ko moreka byana ko mare chabu no mwebori akarekire miaka ngane ndiye gosiri kuraso igonga abatore maya ndete batagambya mana singo cyabana ba Paris cyara mbale ndo muna cyenacha ngararenge cyo bararara ngaro mumurano ala besikana abale ngabaro bakamurikanga bakarara manere bakabuna tumugete nangante mwana no harenga igonga mwebori no muntu gwendencho ekyagara nabwate ese amanya samwete nganere nyasaya enyasa asense nere nyasaya kubwate nyasaya leyo igonga nterende ekarata iriribuya akarata rekiribuya emechando ababana tole moyo nayo konyora bukon erangari naki ayariya sokora asagiya dio koragira buya ngakyo mwiberi arare eranga kiamanyate eramchera kyo morete era kara arwarira batabanini batobenga yoko moira ale kwaga benya bitali anene ale kwa matabigana uchimata abo tisibenza lyo yara chintete komo irora nyare bimo biganeri nakyo rendete omwiberi abatole moyo amagana makairo malika goteba igatabu kya leso sane meka ngakam abana bayiwera abo baba soma nene yamana bataba sikaiso na nyoko naliola amanyama tukalenga sense amange igekara kene na beko nyalekana abantu abange amagimala nachekanire akiagara bataliko le bararia abayiboli igonga obogima bwo muntu nabo ko nachekana talinga ne rasima bakule balaba kana bo batarenda lakini ande ndire ko nyalekana obogima bwo mwana bwa butoka akiagara atare cyo muboni igonga atwairwe sema abatora abana babayiboli ko barenda na ko bagitera kinga kicyabo bagane cyo bakonya ko baboneka nabayike kinga kicyabo batino kinga kicyama rwaire talimangana emyaka erenga bwate talimangana ne emyaka erenga akorire ngabona kagatwe akabana tiga gakugo cyabo Rabuna abantu bande bawe expose oboyogirana babayiboli amaboli atira manga amangeri aye mu mwaterete nara are tagetaba choli bakarogora bakamonga muntu arongire rogoro chakire gosimeke mete nande amaboli akora tendo cheke ore moya takweti igonga abana banyasaye abayiboli aba talimanga ne myaka erenga abeire talimanga nga yaberete igonga twairwe sema yoko barenda nakobagitera asobu mabwabo akara maboli bale mayo basikwe bagwa masikami ekyagara mwiboli nero bwate mnabwate past ya usesi kwa ule mnakorelete baka future ya nero bwate hamwe karara robogati bwata atomu abo akara tikotanga nuwo mate gara gara tikorwo mono amwe nuwaye nuwaga tabanga ki cast bi canon yani araga canon bono no mwana ham okaraga engenchembe okaraga ngokarwaza ham kokagenda bakaso mwana oye kokagenda bakachisinde lichaye ikonga karo mwiboli atabe kiribuya amarega nguga akorwa akogenda gochasegese gukyo mwana oye ekarata mwa maskami nekarata morenda rosiango enchara yo mwiboli gochase mbere sibuli the pathway of your parents to the grave rosi enchara yo mwiboli gochase mbere rokia onyogo kwa aganda buya ara buya na maskami erinde ratimoke to kora enchara yo tumoga kwae etwara mara achandeke baka abantu batangata gukuga kyo chandikire atari go kwobore nimbemwa kore betora barosanye njerengia omuntu natumuka atimoke obwato gosaneganga abana baye mbamo kolera biya ekerare ngemo engana ye ingratitude to parents titaba abantu tutari kone yaba ibeli ngambi yaman arangi abange nabago naranga abantu abange batata ursana nanda kama tenga muntu sakene ngiyo konyetela ano bakimoko na kolina kwanza nango wa kwete kare yani umwana abatayo mweweligo amatainga ano muntu basaga ne liba gokorete titoba abantu tutalikorera beboli ngambi yamono
Korende kero monta atari kore ndi abaibori mbiamono korengana ne gatabu ya Timotheo ya kabere isato iga tabana ki abuna abantu bamwario chimu cha abantu bamatuko mwario mbari batari kone ngana ki buyamono igonga abana bayira abaibori bande mbare banchire akwane gesongo. Some parents are responsible for the respect ngabaibori mbare bagorosha bagorosha bakobanga gotasikwa yani enjeyegete enjerako kini abana enjerako bachanda enjerako bachaya bako bakorera babe paka abana basiri amasikani asale igabuno umwe bari naye banga amasikani aho ko mugana gukina n'abana babeke buya ikaranzamo kwana sange ibirangalaryo elinde ribwagache amasikani asegati yaho n'abana muntu ntaro gochwaru abantu bate bana ki oyo nabarenga nana abana baye tabwato bwamato byana bana igonga mwibuli naye roranga kyoko menya na abana buya elinde naye karago chikoyara rwonyora amasikani onyora abandi bago gotindeka onyora abandi bago korobereria meraberi yao byatari magana tokarochi lakini lendenga abayibuli bane mbarororo batari responsible atari gosomia abana baye omana gutaka amasikani abo chaya abana tamati na kibaboka tamati kibari tamati besemba sama lakini arama hali yae egetaga netie na masikani bana mbako gusika menye na tukore mbaga soko baikanga nako bakorera ayare amaya igonga bayibuli bande bale bakorera tibakonyora masikani kuri sabana wetera senchera bakwebeka yamana bokwana iga abana aba mura abamuri na bayibuli na abamuri na banene bara samore batakira masikani tayira smabo muri bari ko ingolete to waisa wakanya. So no retaliation against unjust parents. To basakora kia ogwakanya asabe batari abaronge. Amana batayo muna kiri dio kanga ko ngure school. Dio kanga konyo. Wana na enkororo muntu gukure nyabitari. Wana gundira agabu. Ito basakanya abaibori. Ekiagara nyasakera babenkiro rotari mangananga kiare naga netia maskani. Igoto sakoba to do not retaliate to akanya. Matenga kwa kaka tingo cha ukinaba manane bano watu adi chibes one gari ya obwate bano ko mangandare mori amatenga ri na ko tayo kanga ko hu ma bano ngachanga na robinga na ko chikonde chiane no ma tesi na etei no ma tena kinkoraga na kinanya lete gari yana ai bano karara era gabu rara mabuchi da tiga chikori baga chikokore ya omo ikabo bana bagate bato baisa wakanya omuribori amabe ekiagara nabwate asema somo bwa abantu barago kwanaya nchino mo ingeje to omuribori antini go unamara antino chigo sininki abwate asomo mabwana yani montaga chito omuribori paka ababerara bako baita paka abade bako baita na rocho mumrondo baita isa igo mwaka chito kutulitoke litoka ile maga chito tulitoka ndero bati eto mo unaga chigo sabara mumraga jaga nyoro moto yo teno ne bwita ga ngoto tulitoka riani nga ninje na toto na kiwari nga kikyale na toto to gasabra to kali mumrodi aga ko mwa ko ri aka mumtura na baka maina aka mungoro kamunu aga kwa igore aga ndokiego litoke elito ne na ra to bati biasara to bati chino igo mama iwoni to basa ko machaya to basa ko sign somewhere otebenga ki inche tu akora dire to mra na sembe amalika otabanga entabye igore ni go bikori kama munali akere kinakego chikona chwa aya ngo chikoto ni wabuna ya mori otala to mweri na otasigete abayibori asomu mabwayo kitoba batindi to wosa ko mapa asomu mwana natali ontamera besa gakini ngoro no ane ko ni timbwati na ane ri gabwati omonto mokon pako mubwata ngo mwana uri na no mokon ori ta ko ori ni mosa mwana ne siri ko mutaka rende kede ta konga yani omonto ro muamo wo metepa asogo tasiro mweri igonga bana banyasa twairuri bagario ko bakorera maya erinde rio nyanda ko nyara bakora barario ni tora ndogo sendwa kiagara abayori aba nabwa baba bwata future yeto na past nabwa bwata igobana to sako bachaya hamwe karasi ereti igara gereti we na maneno mbaya to sakora kero tigana bo mweri gwetera soko mchaya gwetera soko mata tamokorera yara maronge mnagera maronga chiwe bekara mweri kadi nera tu ale kadi yae nero rwari gukera mutinyaga anda oganda gadio cheki ba opuwe to biansi
Onyora nare biasi biaga nurikona. Igoro ndio kora nyoto atumire bogetiria bwabo gwetera soko babeka biya. Gwetera soko bakorera maya ekiagara maitacha tariko bamange. Miaka ya batari yoko yomboka na kole mana gori boku mabanene. Aga ntaga sini igoro agosikia obogima bwabo. Nabo yogana kamanya kwabo.